Terima kasih sudah mengklik video ini. Apakah kalian sedang demam, meriang, badan panas dingin, tulang terasa ngilu, kepala terasa pusing, dan keluar keringat dingin? Selamat, kalian berada di video yang tepat. Di sini saya akan memberikan cara ampuh untuk menyembuhkan dengan sangat cepat, aman dan secara tradisional. Cara ini juga berdasarkan pengalaman sendiri. Dan yang lebih istimewanya bisa dilakukan sendiri tanpa harus ke rumah sakit, klinik dan berobat ke dukun. Sebelum ke caranya, silakan subscribe dulu channel ini sebagai tanda terima kasih. Sebelumnya saya jelaskan dulu definisi meriang dan gejalanya. Salah satu penyebab utamanya karena cuaca sedang tidak menentu, membuat tubuh yang tidak fit pasti rentan terserang meriang. Terkadang, hujan sudah menyambut sejak pagi. Di lain hari, cuaca panas dan gerah tak tertahankan. Alhasil daya tahan tubuh melemah dan rentan jadi tidak enak badan. Meriang atau tidak enak badan menandakan tubuh sedang mengalami demam. Penyebab badan meriang bisa terjadi saat suhu tubuh menunjukkan angka lebih dari 38 derajat Celcius. Demam yang terjadi saat meriang merupakan respons alami dari sistem kekebalan tubuh karena serbuan benda asing. Benda asing tersebut bisa berupa virus, bakteri, jamur, obat-obatan, dan juga racun. Oleh tubuh kita, benda asing tersebut dianggap zat penghasil demam atau disebut pirogen yang memicu kekebalan tubuh. Pirogen selanjutnya memberi sinyal pada otak bagian hipotalamus untuk membentuk pertahanan melawan infeksi. Caranya dengan menaikkan suhu tubuh. Selain menyebabkan suhu tubuh naik, meriang terkadang disertai gejala menggigil, gemetar, atau kedinginan, otot atau sendi terasa pegal dan nyeri, sakit kepala, keringat berlebihan, jantung berdetak lebih cepat, kulit memerah, pusing, badan terasa lemah, mulut terasa pahit sehingga kehilangan nafsu makan. Meriang terkadang merupakan bagian gejala penyakit lain seperti radang tenggorokan, pilek, batuk, flu, dan lain-lain. Penyakit autoimun dan efek pengobatan berat seperti kanker juga menimbulkan efek meriang. Cara menghilangkan meriang. Meriang bisa diatasi dengan cara tradisional maupun obat-obatan medis. Berikut beberapa cara mengatasi meriang. Dan, inilah cara ampuh mengatasi meriang. 1. Makan. Usahakan makan yang kenyang bagaimanapun keadaannya, perut harus terisi nasi. 2. Minum air putih secukupnya. Usahakan tubuh kita tidak kekurangan cairan. 3. Minum puyer 16. Boleh 1 saset. Kalau saya sendiri minum 2 saset sekaligus. Tapi kalau kalian belum terbiasa, 1 saset aja cukup. 4. Setelah minum puyer 16 kalian pakai jaket dan celana tebal, lalu seluruh tubuh ditutupin pakai kain, misal sarung dan selimut. Usahakan seluruhnya tertutup rapat kecuali pas di muka buka sedikit penutup biar kalian bisa nafas. Ini fungsinya agar tubuh mengeluarkan banyak keringat. Nutupnya jangan 1 lembar kain, bila perlu 3 selimut. Untuk tahap ini minta bantuan orang lain untuk menutupi. Semakin banyak kain semakin banyak keringat yang keluar. Maka, semakin besar kemungkinan kamu untuk sembuh dari meriang. Ingat, pas depan hidung buka penutupnya biar kalian bisa nafas. Cara ini selesai kalau badan kalian sudah banyak keluar keringat. Kisaran waktu 30 menit sampai 1 jam. Lebih bagus lagi sambil dengerin musik relaksasi pakai headset. Jika cara ini masih belum menyembuhkan meriang, langkah selanjutnya kalian bisa memanggil tukang pijat urut. Usahakan otot besar di bagian betis kendor. Lalu kerokin punggung kalian dengan body lotion dan campurin sedikit balsem. Jika tahapan berikut kalian lakukan dengan benar, maka selamat, kalian akan sembuh dari meriang. Terkadang juga, meriangnya sembuh berganti menjadi batuk. Nanti akan saya buatkan cara menghilangkan batuk. Cara ini 100% berhasil. Saya sendiri sudah melakukannya setiap terserang meriang. Kalau ada pertanyaan atau masih bingung, silakan tanyakan di komentar, nanti saya jawab.
Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa share ke teman dan saudaramu agar bisa mengobati meriang secara mandiri.